Björk, hvers vegna í ósköpunum dattir þetta í hug? Já, það byrjaði á því að fyrir svona 3 árum þá var hérna hann Jónas Jónasson útvarpsmaður að fara að halda tónleika sem áttu að senda beint út svona útvarpsþáttur og hann spurði mig hvort ég hefði áhuga á að syngja djass og ég svona ákvað að slá til og það var bara svona rosalega gaman að við ákvaðum að hann stemdi okkur saman, mér og þessu frámaliði og það var bara svona rosalega gaman að við ákvaðum að hittast aftur en ég vildi ekki gera það fyrir en við hefðum tíma, góðan tíma fyrir til að æfa lögin og að sé ekki svona djam og dútur út og sama tæmi og eitthvað svona heldur svona góð lög og ég er búin að hafa svo mikið að gera að það var bara ekki tími til þess fyrir núna. Hefur þið alltaf verið hlýtt til þessara gömlu góðu íslensku standarda? Já, ég heyrði nú ekki eins mikið sem krakki en ég hlusta mjög mikið á erlenda djastónlist aðalega í húsi hérna afmins og ömmu og því ég var krakki svona áður en ég var svona 12 ára en síðan því ég ákvað að gera þetta þá vildi ég nú samt hafa íslensku lög þannig ég hérna dinglaði hjá honum Magnúsi, Megasi og hann á alveg bara svakalega glæslegt kastisafn og að bara held ég öllum bara flestum íslenskum dægulegum og við eittum held ég samtals 3 kvöldum hittum strísasinnum og grömsum og hérna fundum sem sagt að lokum 10 lög íslensk gömul dægulög sem að við ætlum að syngja henni kvöld og það verður líka útlagsklug, við gátum ekki slefti. Verður framhald á? Við ætlum bara að sjá til, við erum allavega, við erum búin að ákveða, við ætlum að gefa út plötu fyrir jólin. Svo verður við bara að sjá til, stiga eitt skrif í einu, sjá til hvernig það gengur í kvöld, hvernig þessi tekið og svona. Mm.